Se ha confirmado la muerte de al menos 34 personas en Buffalo, Nueva York, durante una tormenta de nieve histórica. Las personas han muerto congeladas en sus casas y automóviles después de 51 pulgadas de nieve durante el fin de semana. Los funcionarios han sido criticados por la falta de preparación, ya que el servicio 911 se cerró, 30,000 personas están sin electricidad, no hay transporte público disponible y se están gastando muchos recursos de emergencia para hacer cumplir la prohibición de viajar y arrestar a los saqueadores. Carol Horn, ex policía de Buffalo, dijo a los medios que detuvo su automóvil cuando vio que la policía detenía a varias personas al lado de la carretera y les dijo que las dejaran de pie para que no estuvieran sentadas en la nieve. La policía la arrestó por interferir en su investigación. El alcalde de Buffalo, Byron Brown, ha sido criticado por quejarse de los saqueadores en un comunicado. Muchos científicos, así como el fiscal general del estado de Nueva York, Eric Schneiderman, han declarado que la tormenta es el resultado del cambio climático. La expectativa es que el conteo de muertos aumente significativamente después de que la nieve se derrita y se descubran más cuerpos. Estos boletines se pueden escuchar en nuestra página Facebook, facebook.com/KBBF891. At least 34 people have been confirmed dead in Buffalo, New York during a historic blizzard. People have frozen to death in their homes and cars after 51 inches of snowfall over the weekend. Officials have been criticized for the lack of preparation as the 911 service has been shut down, 30,000 people are without power, no public transportation is available, and many emergency resources are being spent on enforcing a travel ban and arresting looters. Cariel Horn, a former Buffalo police officer, told the media that she stopped her car when she saw the police detaining several people on the side of the road and told them to let the people stand so they wouldn't be sitting on the snow. The police arrested her for interfering in their investigation. Buffalo Mayor Byron Brown has been criticized for complaining about looters in a statement. Many scientists, as well as New York State Attorney General Eric Schneiderman, have stated that the blizzard is a result of global climate change. The death toll is expected to rise significantly after the snow melts and more bodies are discovered. The news bulletin can also be heard on the KBBF Facebook page at facebook.com/KBBF891.